Welcome everybody, מ'האלט דא סימן ריש עין גימל סעיף ד'. יכול אדם לקדש לאחרים, א מענטש קען מקדש זיין פאר אנדערע מענטש, אף על פי שאינו אוכל עמהם, אף על פי שאינו אוכל עמהם, אפילו ער עסט נישט מיט זיי. וואס מיינט דאס? That means, קומסט אריין, ס'דא א מענטש וואס למשל לאמיר זאגן א אלמנה חס ושלום, ס'דא א אלמנה וואס האט נאכנישט געבענטשט, וואס האט נאכנישט געהערט קידוש, יא? עס קומט איינער וואס וויל מאכן קידוש פאר זי, wants to be very nice to her, wants to make קידוש, וואס דארף ער טון? מאכט ער קידוש פאר זי אפילו ער גייט נישט דארט עסן. יכול אדם מקדש לאחרים אף על פי שאינו אוכל עמהם, לדידי הוה מקום סעודה, פאר זיי הייסט עס א מקום סעודה, פאר וועמען? פאר דער וואס גייט הערן די קידוש, דער וואס גייט יוצא זיין קידוש, דאס הייסט דער אלמנה let's say that we said, זי איז מקום סעודה, ממילא איז עס גוט פאר זי. קענסטו מאכן קידוש, right. אבער דו קענסט, מ'וועט שוין זען, לאמיר זען צו דו מעגסט טרינקען, מעגסטו טרינקען אדער נישט? לכאורה אפשר נישט, ווענדט זיך. אויב האסט שוין געמאכט אמאל קידוש האסט שוין געהאט יוצא געווען איז מעגסטו, אויב נישט, דו האסט א פראבלעם פון טרינקען, ווייל דו טארסט נישט מאכן, דארפסט מאכן קידוש במקום סעודה. אבער די קידוש קענסטו מאכן, פארוואס? די ווארט איז אזוי ווי every מצוה אדער ווי every מאל א מענטש קען בלאזן תקיעות let's say פאר יענעם און אלע די מיני זאכן, איז ווייל ס'איז דא א ערבות, די חיוב פון כל ישראל ערבים זה לזה, איך האב א חיוב זיכער צו מאכן אז מיין חבר איז יוצא אלע מצוות, וועגן דעם קענסטו מאכן די זאך פאר אים, ואף אחד ברכת היין איין. אה, יא. לאמיר זען צו צופרי איז דא וואס האלטן א משהו אנדערש, לאמיר זען. ואף על גב דברכת היין אינו יכול להוציא לחיים, אפילו ברכת היין קען מען נישט מוציא זיין אנדערע מענטשן, אם אינו נהנה עמהם, כיוון דהאי בורא פרי הגפן הוא חובה לקידוש, כקידוש היום דמי. ס'הייסט ס'איז דא א שאלה, אויב א ברכת הנהנין, למשל איך וויל מאכן, איך גיי אריין אין וויין געשעפט, און איך מאך בורא פרי הגפן, איך קען נישט מאכן בורא פרי הגפן יוצא זיין נאכאמאל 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 פאר די גאנצע עולם, ווייל ס'איז א ברכת הנהנין, ברכת וואס מ'האט הנאה קען מען נישט מאכן פאר יענעם. אבער וויבאלד דא די ברכת היין איז א חלק פון קידוש, אפילו די בורא פרי הגפן ווייל ס'איז א חלק פון קידוש, איז חלק פון די מצוה, ממילא קענסטו מוציא זיין די צווייטע אפילו דו גייסט נישט טרינקען די עסן דא. יא, כקידוש היום דמי, ויכול להוציא אף על פי שאינו נהנה אפילו האט נישט קיין הנאה. אפילו בקידוש של יום, שחרית, בשבת מותר לעשות כן. פארוואס? ווייל אפילו ס'איז נאר דא א בורא פרי הגפן, איז אויך די זעלבע זאך ס'איז א קידוש, והוא שאינו יודעים. דא לייגט מען צו א ביסל א שטרענגע לשון דא, אז וואס? א שטרענגע דין, אז והוא שאינו יודעים, די מענטשן קענען נישט מאכן קיין קידוש. בעצם ס'האט נישט אזוי שטארק די ווארט פון דא, די האט די דין פון טועם זיין צו נישט טועם זיין, ס'האט צו טון סתם אז מ'קען נישט מוציא זיין יענעם אויב יענער קען. אויב יענער קען זאל יענער מאכן. אויב יענער קען נישט טרינקען קיין קיין לאמיר זאגן יין סעודה. נו, so וואס איז די שאלה? זאל ער מאכן אויף אנדערע חלה צו whatever איז. די ווארט, די עיקר ווארט דא, דא איז די ווארט, יא, let's not get mixed up, אז נישט אז די ווארט קענסט נישט יוצא זיין יענעם, ס'הייסט דו גייסט אין קידוש, ס'דא א קידוש און איינער איז מוציא יעדעם איינעם, נישט קיין פראבלעם. דא רעדט מען אז א פאל ווי ער גייט נישט טרינקען, דו גייסט נישט טרינקען, דו גייסט נישט טרינקען, דו גייסט מוציא זיין נאר יענעם, קענסטו נאר אויב יענער קען נישט, וואס פרעגסטו אז וואס? קען נישט די ברכה. Okay, אה, מיינסט וועגן דאס, וועגן דעם ווילסטו עס טון, ווער גייט עס טרינקען אבער? איינער דארף עס טרינקען דא. נישט דיך און נישט יענעם. So maybe he's called somebody וואס טרינקט. דארף זיין איינער וואס טרינקט. וואס אז וויין רעדסטו? אה, okay. שוין, לאמיר גיין ווייטער. וואס איז געשטאנען דא? והוא שאינו יודעים, ואם עדיין לא קידש לעצמו, אויב ער האט נאכנישט געמאכט קידוש פאר זיך אליין, איז שלא יטעום עמהם, טאר ער נישט טאקע טועם זיין מיט זיי, אזוי האט מען געזאגט, שאסור לו לטעום, עד שיקדש במקום סעודתו, ער טאר נישט טועם זיין ביז ער מאכט קידוש במקום סעודה. זאגט די הייליגע משנה ברורה. ביידע זאכן. קענסט נאר עסן פאר דו דארפסט מאכן קידוש פארדעם, אבער טארסט נישט טרינקען, ווייל טרינקען גייט נישט זיין יוצא זיין קידוש. ווייל ס'נישט במקום סעודה. נישט יוצא געווען קידוש. דאס איז שטין. לכאורה. דאס איז שטין. נאט א דוד. because you're not יוצא. ווען מיין פריי קומט אויס you're not יוצא קידוש. איך האב. מ'גייט זעהן, עס איז בעצם צו סעיף היי, whatever שפעטער, אז מ'דארף האבן א שיעור, מ'דארף האבן, מ'דארף טרינקען, אויב א מענטש וויל נאר טרינקען, וואס ער קען טון איז ער קען טרינקען אדער א גאנצע רביעית אדער צוויי רביעית'ן. בעצם נישט אזוי סאך, this cup here might be two רביעית'ן, not so much. רביעית איז not so much, איז a few ounces, three ounces let's say, בערך three ounces. bigger שיעור איז five, but you know, bigger שיעור איז five. This here וואס איז אנגעפילט מסתמא three. Five, seven. יא. נאר די one, מ'גייט זעהן מערטשעם די נעקסטע שיעור, דאס איז אדער איין רביעית אדער צוויי רביעית מ'דארף, אויף דעם קענסטו אבער דאס אליינס, אבער לכתחילה דארף מען עסן מקום סעודה מיינט א סעודה מזונות אדער וואס. קידוש אדער? אדער טרינקען וואסער אן קיין קידוש. נעם א cup וואסער אן נישט דא אזא זאך. אדער מאכן קידוש וואס נישט במקום סעודה און נאכדעם טרינקען די וואסער. Why do you have to do that? כאפ איך נישט. איך בין דא אין בית מדרש נאכן דאווענען. So טרינק א רביעית דעמאלטס איז די max, דאס איז אויך א גוטע עצה. דו האסט קיין ברירה, טרינק א גאנצע רביעית. יא, אויב דו טרינקסט א רביעית איז עס במקום סעודה, דאס איז אנטוין, דאס איז די next סעיף. קען טרינקן אסאך וויין, עס איז יוצא, א מענטש, the guy is not drinking at all. Okay, let's go fast, let's finish fast. Ask all the questions, but I don't want they should have to wait, they not, they, זיי הערן נישט דיין גוטע קשיא, די חברה דארט. נו, נו, ט"ו, לקדש לאחרים, לקדש לאחרים, והוא הדין דלקטנים מותר לקדש, אף פי שאין אוכל עמהם, כדי לחנכם במצוות, די קשיא וואס דו האסט געפרעגט, לפי שאינם יודעים לקדש בעצמם כמובן לענין גדול, זעלבע זאך, אויב זיי קענען אליין, דארפן זיי מאכן אליין. און ביי הבדלה שטייט שפעטער אויך די זעלבע זאך, אז הבדלה איז אויך פאר קטנים וואס איז הגיע לחינוך קען מאכן הבדלה פאר זיי. און ווען איז ווען איז חינוך? חינוך פון א קטן איז six or seven years old, אזוי שטייט אין רס"ט. Okay? עמהם, וואו שטייט עמהם? שטיין אפילו, אפילו ער גייט נישט עסן מיט זיי, ואפילו כבר יצא לעצמו, און ער האט שוין יוצא געווען, איז אויך גוט. עמהם, דקיימא לן, כל ברכות הנהנין אין אדם מוציא את חברו, אם הוא בעצמו אינו נהנה אז. רק בדבר שהוא חב, כגון קידוש כיוצא בהם, אדם מוציא את חברו. כמבואר הכל בסימן קס"ז, סעיף י"ט וכ'. אז וואס? דווקא א זאך וואס איז חוב. אויף דעם שטייט דא טאקע דאס אזוי ווי א חוב, ממילא קען ואפילו רוצה לומר. דא געשטאנען ואפילו, one second, י"ט, ואפילו בקידוש של שחרית שטייט דא מ'קען רוצה לומר. אף דשם כל הקידוש היא רק בורא פרי הגפן לבד, צופרי איז נאר דא בורא פרי הגפן, מכל מקום כיוון שהיא מצוה. ועיקרו נתקן, שלא בשביל הנאה אלא מצוה עליו כשאר מצוות, שמוכן מוציא אחרים אף פי שאינו נהנה. וויבאלד ס'איז אזוי ווי א נארמאלע מצוה, קען מען מאכן די ברכה אפילו ער גייט נישט אין רום כקידוש הלילה, ולא דומה לברכת המוציא של שבת, של כל שלש סעודות, דאינו מוציא אם אינו אוכל עמהם, המוציא איז די דין אז מ'קען נישט, אף דהם עשו חוב. איז אויב אזוי פארוואס מאכסטו א נפקא מינה פון חוב פון קידוש חוב פון המוציא, אינו חוב עליו משום מצוה, די חוב פון המוציא part איז נישט משום מצוה, אלא כדי שיהנה מסעודת שבת, דא ענין זאל הנאה האבן פון סעודת שבת, ואין למצוה עצמה חוב, דאם היא נהנה ממה שמתענה, איז אין צריך לאכול כדאיתא בסימן רפ"ח, וכן המוציא אחרים אם אינו אוכל עמהם, אויב דו עסט נישט מיט זיי קענסטו נישט. אם קידוש על הפת, אז מוציאים גם ברכת המוציא, דהאי ברכת המוציא כברכת בורא פרי הגפן לענין קידוש דמי. יא, זאגט לייגט ער צו אז אויב דו מאכסט יא ברכת המוציא אויף די פת, וועט זיין די דין אז מ אז דעמאלטס קען ער יא מוציא זיין יענעם מיט די ברכת המוציא, ווייל דעמאלטס די מוציא איז שוין א חוב. גראדע דו האסט דעמאלטס געפרעגט, I don't know if you, I don't know if you here בשעת מ'האט עס געזאגט, דו האסט געהאט געפרעגט, געדענקסט מ'האט געהאט געזאגט ווען ווען דארף מען לייגן די הענט אויף די המוציא? Whatever, look back אין רמ"א סעיף קטן. יא, we asked די שאלה. אה, דאס האט ער יא געזאגט? Okay. יא. יא, but חוץ פון דעם אז עס שטייט געשטאנען אז ביי מ'זאגט ויכולו איז באדעקט די זאך covered, then you put ביי די ברכה you put your hands on it, like you say ביי השם you pick it up, און די שאלה if you hold it or not, יא. We had די ספק, די לשון וואס בהין, שפעטער האב איך נאכגעקוקט די נעקסטע טאג האב איך געזען, איך האב דערמאנט אז אין ריש עין א', סעיף קטן מ' א', דא שטייט קלאר, מ'לייגט הענט אויף ויכולו, then you take it off, you put your hands on it, you pick it up, אבער די שם like you say. והוא שאינו יודעים, דא שטייט והוא שאינו יודעים, געשטאנען דא אז די עולם, דער קען נישט מאכן קיין קידוש, ממילא מאכסטו קידוש פאר אים. דאם יודעים לקדש בעצמם אינו יכול להוציא בקידוש שלו, אם אינו יוצא אז בעצמו בקידוש. now it's very נוגע דאס איז זייער זייער נוגע, יא? קומט א איד, דאווענט א בית מדרש און מאכט געשמאקע קידוש, ער מאכט קידוש, ער קומט אהיים, קען ער מאכן קידוש אדער נישט? פאר זיין ווייב און קינדער, אדער פאר זיין בחור, whatever it is, הא? פארוואס? אויך ווייל דא רעדט מען, דאס דין וואס שטייט דא אז ער זאל נישט מאכן קידוש ווי איינער יא, רעדט מען אז ער גייט נישט יעצט טרינקען, אבער אויב ער גייט יעצט טרינקען, that's it, איז no שאלה, if he drinks is no problem, אויב ער גייט נישט טרינקען דעמאלטס איז דא די גאנצע שאלה. אם יום לקדש בעצמו, אינו יכול להוציא בקידוש שלו, אם אינו יוצא אז בעצמו בקידוש, יא? next. יעצט, אין די פרי מג אין די, לאמיר ערשט אויספירן, והפרי חדש, חולק, וסבירה ליה בכל גוון יוכל להוציא, בספר ארצות חיים, מעשה דגם כאן בדמינין יוכל להוציא בכל גוון, אך לכתחילה המצוה שיקדש בעצמו, כיוון שהיא בוקע, א מענטש וואס קען אליין, זאל מאכן אליין, וגם חברו המוציא אינו יוציא עתה בקידוש, יא, ואישה אלמנה, שאינה יודעת בעצמה איך לקדש, א אלמנה וואס קען נישט, איז לא תוכל להיכנס לבית אחר לשמוע קידוש, כיוון שאינה סעודה שם, אלא יכנס אחר לביתה לקדש לפניה, זי זאל, א צווייטער זאל אריינגיין ביי זיך אינדערהיים, ומהנה אף שהיא אינה יוצאה עתה בקידוש, ווייל זי וועט יוצא זיין. יעצט. אה. דער'ס א next מעשה דא אבער דא, והיא אין שאינה יודעים, איז דא א ביאור הלכה, די ביאור הלכה ברענגט אויך איז ברענגט ער אסאך וואס האלטן אז מ'קען יא מוציא זיין, אזוי ווי די וואס האלטן אז מ'קען. שוין, כ'האב געזען אז דא וואס ברענגען אז די מנהג איז אז מ'קען יא מוציא זיין אנדערע, אויב טאקע דו האסט שוין יוצא געווען, אויב דו גייסט יעצט טרינקען, אזוי ברענגען דא. How long is it? Should we stop? וואנע כאפן נאך א סעיף? Or it's too long? אביסל long, okay let's stop. First let's stop it.